Tang sal diporo Mono twima o tukunani thangwi twio kwlwgwi thwikha 23 umorni khoroksa sikla. Bini mung Sumon Sarkar, patimung Koilasohor bwkhaksteni Srirampur amchaio. Tang sal diporo Koilasohor bwkhaksteni Srirampur amchaio Mono twima o tukunani thangwi twio kwlwgwi thwikha 23 umorni khoroksa sikla, bini mung Sumon Sarkar. Koktwmao sai mankha, tang sal diporo nokni samung paimani yagulo Mono twima o tukunani thangmani. Koilasohor Srirampur amchaini Birendra Sarkarni bwsla Sumon Sarkar mungwi khoroksa sikla. Phiyaba kolokma jorani yagulobo nogo kiphilwi sok phailiya wngwi uanama tei kwmangmao kwlaikha bini nokni borokrok. Paithago bono naituknani bagwi nokni ongkhor laikha bini buma buphasong. Aboni yagulo Mono twimao kuphungjak mankha Sumon Sarkarni mang kwthwi. Logi logino Unakoti hangkor sak hamnogo twlangwi thangkha bono bini nokni borokrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. সকালবেলা জলো পড়ছে, সে কেউ দেখছে না আর কি। তো দেখার পরে সবে উঠাইয়া আনছে আর কি। উঠাইয়া আনার পরে সবে দৌড়াদৌড়ি করে এখানে আনা হয়েছে। এখানে আমাদের 10 মিনিট থেকে 15 মিনিট দাঁড়া করানো হয়েছে, যে কোনো ডাক্তার নাই। ওই যে আমি ইয়েতে খবর দিছি, একটা ডাক্তারে নাই এখানে। এরপরে 10-15 মিনিট পরে ডাক্তার আইছে। ডিস্ট্রিক্টে আওয়ার পরে 10 থেকে 15 মিনিট অপেক্ষা করছি, কোনো ডাক্তার নেই। হ্যাঁ, 10-15 মিনিট পরে ডাক্তার আইছে, এরপরে দেখা যাইছে। এখন আমার পাইয়া নিয়ত নাই আর কি। Sumon Sarkar twio kwlwgwi thwimani koktwma mankheno kha khamao kwlaikha amchaini joto lukurok. Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakha bini mang kwthwi. Bureau Report, Chini Khorang.